Guys, jangan lupa ya dukung channel abang gue, channel Bang Toing. Kasihan dia, udah jelek, hitam, buluk, pengangguran, jomblo lagi. Pokoknya sublek ya, like, share ya guys. Oke, bye. Halo Ing, lu lagi di mana Ing? Lagi di rumah Wer. Tumben lu nelpon, mau modalin gue di Evo lu ya Wer. Buset, bocah otaknya depo mulu ya. Lu ke rumah gue Ing, penting Ing. Penting banget apa penting aja nih? Penting banget Ing, cepetan lu ke rumah gue ya. Ya udah tungguin Wer, 2 bulan ya. Buset, kayak kasus anuan ono, sampai 2 bulan kagak kelar. Udah cepetan lu kemari. Ya udah OTW. Ada apa sih Wer? Rupa-rupanya sedang merasakan sedih yang mendalam lu Wer. Iya Ing, ya gue mau nikah lagi ono. Lah kan enak Wer, lu punya bapak baru. Lu tahu kan Ing, kalau di sinetron bapak tiri galak banget, bisa-bisa digeblogin mulu gue Ing. Lele itu kan cuma di sinetron Wer, aslinya mah gelakan lagi Wer, bisa-bisa dimutilasi lu Wer. Lah yang bener lu Ing. Ya lah bercanda Wer, tapi calon bapak tiri lu orang kaya apa miskin Wer? Gue denger mah anggota CBR Ing. Anak motor berarti ya, anggota CBR. Bukan anak motor Ing, itu Ing yang PNS. Buset, anggota DPR kali. Iya itu MPR. Terlalu dah. Kan enak Wer, anggota DPR gajinya gede, tunjangannya banyak lagi. Ada tunjangan kayu, bambu, ada tunjangan yang pakai besi juga. Pokoknya macam-macam tunjangan ada dah. Terjamin dah hidup lu Wer. Kalau gue sih mau Wer punya bapak tiri anggota DPR. Jadi kagak puyeng lagi gue mikirin depo. Buset, depo lagi aja pikirannya. Tapi kan gue mikir panjang Ing, kalau nya gue nikah lagi, ntar gue kagak disayang lagi Ing, emaknya gue. Ntar gue siapa yang nyebokin Ing? Ya ilah, tinggal nyewa babysitter aja buat nyebokin lu. Kagak mau gue Ing, takutnya nggak bersih nyebokinnya. Kalau nya gue kan bersih, sampai mengkilat Ing. Kalau pengen bersih mah, pakai air keras Wer. Gimana kalau lu aja Ing, yang nyebokin gue? Ntar gue gaji sebulan gocap. Bibir anak ondia, mendingan gue nyebokin Anjeli daripada lu. Najis banget gue. Assalamualaikum bebeb, bebi. Assalamualaikum bebeb. Ing, itu kayaknya orangnya Ing, calonnya gua. Lah, yang bener Wer. Iya bener Ing, ketahuan dari suaranya, serak-serak banjir. Lu tenang aja Wer, di mana ada Toing, di situ masalah terselesaikan. Ayo dah, kita samperin. Ayo Ing. Assalamualaikum bebeb. Beb, bebi. Assalamualaikum. Beb, Ani. Oi. Waalaikumsalam. Bapak cari siapa ya? Cari ayang Romelah, ada itu. Ya, jadi udah nikah ini. Udah manggil ayang-ayangan sih. Tetap tenang Wer, jangan gugup. Emang ada perlu apa bapak cari ibu Romelah? Ini bang, kita kan mau nikah. Jadi hari ini udah janjian mau beli gaun sama perlengkapan buat nikah. Kalau kata orang dulu, kalau mau nikah kagak boleh ketemu dulu pak seminggu. Tak mali. Lah, emang apa bang? Takutnya mentang-mentang mau nikah dikeluarin di dalam lagi. Maksudnya, wani di dalam apaan bang? Kagak paham saya. Emang perlu dijelasin apa? Boleh bang, biar saya paham. Jadi gini pak, ketika si Otong bertemu si Iting, disitulah Otong memuntahkan cairan bening keputih-putihan. Jika muntahan itu masuk ke dalam Iting, maka terjadilah si Panjul. Paham dah? Kagak paham bang saya. Susah dah kalau ngomong sama anggota CBR, kagak pernah didengerin kalau gue ngomong. Terus ayang Romelahnya ada nggak bang? Yah, adalah manggil ayang lagi. Tetap tenang Wer, jangan risau. Orangnya kagak ada, lagi mandi kembang 7 rupa katanya. Tadi saya disuruh sama dia, katanya suruh belanja perlengkapan buat nikah besok. Jadi bapak kasih aja duitnya ke saya. Beneran dia ngomong begitu? Ya ilah, masa saya goro apa? Ya udah, kira-kira butuh berapa duit? Kalau saya hitung-hitung mah habis 100 juta dah. Buset, kok banyak banget sampai 100 juta? Lah emang berapa lupa apa? BBM kan naik, otomatis cecek, terong, kembili, cabai, bawang pada naik. Tapi ilok sampai 100 juta bang. Itu juga pas-pasan banget. Belum nyewa dangdut, nyewa tenda, nyewa tukang rias, belum beliin rokok buat pengejek, belum bikin janur, belum nyewa pang hujan. Semuanya serba mahal pak. Ya juga ya. Yaudah nih, saya kasih duitnya. Tapi bikin semeriah mungkin ya. Tenang aja tuh mah, semuanya udah saya atur. Ayo deh Wer, kita belanja. Udah lu gak usah ngomong Wer, gue udah tahu yang lu mau ngomongin. Apaan Ing? Gas 3 kilo Ing. Salah lu Ing. Lah terus apaan Wer? Kemon brother. Buset, kata gue gas 3 kilo kali. Gas lagi mahal Ing. Ayo deh berangkat. Gas 12 kilo Ing. Ing, kita ke pasar mana ini belanjanya? Buset, siapa yang mau ke pasar, Wer? Lah, terus kita kemana? Gue mau depo ini, Wer. Mumpung Princess lagi gatel, Wer, keteknya. Buset, duit buat belanja nikah itu, Ing. Kata lu kan tadi, lu nggak setuju nyalo kawin lagi. Ya juga ya. Pokoknya misi Depok, misi Depok. Jadi visi misi rungkat belangsak wer. Yaudah ya, kita habisin duitnya buat Depok. Kemon kawanku. Kok sepi ya? Mau surprise kali ya? Pura-pura nggak tahu ah. Permisi Ayang Romela, permisi. Ayang Romela. Permisi Ayang Romela. Permisi. Ayang Romela. Ngapain kamu kemari? Jangan sentuh aku, jangan sentuh aku. Kamu tuh lelaki yang nggak bisa dipercaya. Loh, kok marah-marah? Wah, pasti ngeprank kan? Biar surprise. Ngeprank-ngeprank pala kau lembek. Katanya mau nikahin saya. Mana buktinya? Dasar lelaki pendusta, pembohong, penjilat. Lah, saya kan serius mau nikahin dia Romela. Mana buktinya? Katanya mau belanja-belanja persiapan nikah. Tapi mana? Saya tungguin gak nongol-nongol. Kalau emang hanya untuk menikmati saja, mending tidak usah singgah. Loh, kemarin uang belanjanya saya udah kasih si Toing sama si Doer. Kata Neng Romela kan suruh si Toing sama Doer yang belanja. Saya nggak pernah ngomong kayak gitu ya. Bilang aja kamu emang gak punya duit kan. Sudahlah, mending pulang sono. Aku benci, aku murka. Ya, adalah. Gagal dah gua nikah sama De Romela. Karatan deh ini si Joni. Gara-gara Toing sama si Doer ini. Gua sumpahin matanya melek.